story time. Another day, another story. If I can't go I do story times on TikTok and also here on YouTube. I do story times, and if you love what you see, you want to be a part of this family, make sure you subscribe on this channel. You like these videos, and also this new video commenter, and I do this kind of stories every time. So if you like them, shala up. Up. Okay guys, let's get into it. So now the story. Anonymous uyabona into yoba uhlale nontonga makhulu kanti uzokufaka ukunqola kanti uzokufaka izinto ezimbi instead of ba akufundise ezomzali wakho yabutshintsha ubomi bami kungoku ndistuck kwinto engaziyazi banzophuma kanjani ngoba mna ndavumela umakhulu wami andenzele into endenza yona. Uthi nasa story sakasiqala kanjena ke uthi ke mna ndikhulele kumama wami ndhlala nomama manje umakhulu yekho lapha umakhulu uhlala kwenye ilali nje thina nomama nomzi wakhe waye wachata ngutata so banomzi wabo nje. Uthi hey kwenza ngale mini baba ahambe babe ngabantu abaye eGauteng kwakho into babefuneka bayiyele eGauteng business into zakhona. Uthi bahambe ke ngalo mini mna ndasheka nesibhinqi zami nje ezininci kunami at that time ndimdala nje napha ko 17-18 years. Uthi hayi ke bahamba. Uthi what's so fun is that babethe bazobuya ngemini ethile. Uthi ngale mini sabalinda do ukufika. Uthi mind you akho umuntu sizobuza kuye umuntu sizothini. Sasilindile nje simane sikroba phakathi ke sive imoto ngathi yaduma nje siqomba okay mhlamba yeza. Uthi ke nyani kwenzeka kuba sihlale kube late ekhaya kude kube kusasa silale like literally kude kube kusasa. Uthi ake sithi sahleli ke konke eminelana la ekseni. Uthi kufike nje omnye anti wethu ozalana nathi kwasofanele lo angihlala kude qoma yabona uba anti uzosibona sibethi ngixela ba hayi bazali bethu abekho bahambe eGauteng into uanti athi ucela ukuthetha nami eqaleni isibhinqi zami lishiya ethetha nami eqaleni. Uthi ake nyani ke siye kwenye indlu kwezinto zalapha ekhaya siphume nje sekwenye indlu xa sifika hlala nje phayana athi anti ake mntana nami koneni ufuna ukuxela yona. Uthi ngibethele uvalo. Uthi lithi uvalo nobuzothi kuthini. Athi mntanam ke kwenzeka ba umama wakho notata wakho uthi zangaligqibe. Wathi sathi umama wakho notata wakho uthi zangaligqibe ndatsho isikhalo esiphuma apha. Uthi ndathi ukhala kwam ngoba kwathi gqiba intombi ekhaya abancibeni buthi bakwenzeka ntoni. Uthi manje uyabona baba bapha ko 11-10 years mos bayabona uba baxhasezeke izinto bakwenzeka ntoni babo bakwenzeka ntoni waye ndikhala. Uthi athi andi ndiyaxolisa mntanam. Uthi bese ndiqonda from there ke ngokuba baswelekile. Uthi ndakhala sendiyabuka kwenzeke ntoni baphi ngoku lo bethethu ba behlelwe ingozi yemoto bebuya unfortunately ubabini ke khaba vele wanyusa amaqa. Uthi bese ndiqonda ndakhala manje ke ngoku nabantwana basekhaya sebeyakhala bathi uphuma umuntu uthi andinoba masithini nami ndiyakhala ngikwazi noba thuthuzele uthi andoxakiwe ubambe yeke ubamba lo ayeke lo uma lo ayeke lo. Uthi ezizijule nje ekhaya. Uthi sathi sakhala njalo kwathi ngamakhelwane othile wakuba kwenzeka ntoni nawo bethi sive umakhelwane bakwenzeka ntoni. Uthi abesiduduza ke abakhulane besibrush amaxa besibrush imiqolo besithi mntanam alohlanga lokuhlanga mntanam mama kuyahamba uyophumula notata kababa yakho. Uthi yabaza abantu abadala ke ngamala amazwi wabo xa kusobekhiwe ndibanqoma ndidikwe down because kaloku abazubuye bazali and also ndibathini bantwana ndizohlala ndithini ndizohlala phi so ithini so shikha lethi. Uthi imibuzo nani nayo eminenzi kakhulu. Uthi ke ngelakho utata wami nomama wami babenayo nje ipolicy yabo. Uthi ke uanti waye wancedisa umakhulu waza from another land umakhulu waza apha umakhulu wancedisa naye baba abadala bayihandlisha ke into yezinqobo. Uthi mna I don't want to lie I can be in charge of anything baqhuba ingqobo sikamama nje into bayenza. Uthi ke mama wonto wethu bancwadi. Uthi imagine abazali bakho boba-2 bokusezi-2 azibona zihla sithola phansi komhlaba. Uthi sasikhala kwesingcwabo sizenoma sasithini na sesiqonda ke ngokuba ngibana ngoba ngumzali ukuthi sizawuhlala phi and it's gonna be so uncomfortable basohlala kwenye indawo ngoku because impilo yethu qhela uhlala apha safunda apha. Uthi nyani ke saqeda isingcwabo apha kwabo ke bahamba abantu abazonqaba zahamba isihlobo kwasheka umakhulu wabo nabo no-anti. Uthi ke kwasheka bona kwaze nomalume ke ngoku baza omalume
ngengomso basoxoxa ukuba okay ithini into ke ngokuba abantwana bazobuya kuba na. Wathi umakhulu babonke khona ndikade ndibuza umbuzo onjalo ndikumakhulu wabuyohlala nam lo. Uthi hayi ke kwathi umakhulu wathi la bakhulena akazokwazi uhlala apha nabo bazohamba baya kwilali ethile bayohlala khona. Sikhona isikolo phana zaba right bantwana bam ningawari nganto ndikhola nomakhulu ndiyafaka ngumzalweni kaloku mna so ndinivumele uhlala no-anto unosibani bantu khona. Nam ikhaya likamama wakho tata unfortunately lizawuvalwa. Naw sendibani lezothi qobo okanye nibuye xa ndibadala kodwa ngoku ndidingisa ngasomzali. Uthi hayi ke nyani sahlala ke iveki sizicela uba sisitala attachment asifuna uhamba ngoku ekhaya. Utata kumane sihamba siya emangcwabeni siyoba phezu kwengcwaba sitsho isikhala sizibuza uba mama utata zishiyele intoni na. Uthi hayi ke kodwa xa nina 21 sizawuphuma imali sabazali bethu uphuma eza imali ebezibekelwe mna ishare yabanye aba bazoyinikwa nabazoya 21 since ke bona ngebesafuna ufunda mhlawumbe into high school nantoni nasingqibe high school bona bazofumana nje imali obathenga impahla zesikolo until bagqibe high school after that bazofumana imali kabona 21. Uthi ke ngaloko kwenzeka ngolonyaka kwenzeka bandi ngalonyaka kwenzeka lento like ndisamqala ugrade 12 ankabiphi. Uthi hayi ke nyani ke imagine ke ukuba funeka sihambe ndifune kwenye isikolo I'm leaving my friends behind people I know yonke into ndiyishiya ndiyotshintsha impilo kwenye ilali. Uthi ilali nje kude kamakhulu wami akufutshana nale hlala kuyote. Uthi ke sabhakisha nyani kwiveki elandelayo uthi sabhakisha yonke into yethu. Imagine ke abantu ababhakisha bekhala bahlala mpahla isuka ihamba ne-memories of this house ihamba ne-memories of living here for so many years. Uyakhala uyacinga lempilo yakho yonke iphelayo uqale chapter end uthi awake babekhala. Uthi basonga impahla zabo njalo babhakisha umakhulu balindile apha babhakisha uthi babhakishile ke umakhulu akanamoto ke ndeke bazahamba bayokhwela isitayiloni bawuthatha isitayiloni ke la moto yasezilalini ufike ihamba ilali ezityhuki ilali ezi. Even uthi sakhwela ke isitayiloni apha elalini yethu esisa etown from etown sakhwela esaselalini kabakhulu. Uthi ke nyasakhwela sahamba ke safika pha etown. Uthi kwangoku phofu sashiya ekhaya sijonge ngefestere yemoto bana lekhaya silishiya liya ngokutshonela. Uthi sahamba ke safika etawuni nyani makhulu wasithengela ukutya uthi nokutya kungene yabazana bomakhulu ke bathenga le mihluzi nezigrifi nezitoni zabo ukutya kwabo ubiyeti. Uthi azithengeke izinto zakho makhulu beqomba thina hlamano lambo ngeni kwakutya like sicinga le nhlungu siphuma kuyo. Uthi ndimkela ufuna ndibeyibheka sister of comforting abantwana basekhaya like most of the time xa bekhalayo funeka ibe ndiwabrashayo mna zakhalela kubani. Uthi nyani ke sahamba sodlela kwamakhulu safika makhulu akamakhulu msiqhela ukuya asuba siyaqala ukusiqhela ukuya yanzilale kude. Safika ke phana kwamakhulu akufana nasekhaya of course ekhaya like kunezinto zasimanje ku-modern yabona like nezinto ezifinithi endlini xa bahlala abantu abatsha kwamakhulu kwagogo nje. Uthi safika kwagogo ke wathi ugogo sizawulala naye apha kuronda ibhedi kagogo nantsa eyethu ibhedi aba bancinci ke babone olala emandlalweni phantsi emadrasini. Uthi into zakwagogo uthi gogo ke upheke lapha kule ndlu ubasela apha zikhona ezinye izindlu ezinye ziyavalwa zingavulwa. Zikhona ke ezinye izindlu apha khona xa khamandwendwe alale khona iroom nje ezinebhedi kukhona ezo headboard zakudala nezo room divider stool dust zakudala izokhawushinyana. Uthi kwagogo uyabona ngwasi kwagogo. Uthi ake nyane sihlale ngalo mini leyo sisamosetlisha in gogo athi I don't want to ukuthetela esikolweni bakufaka kwa grade 12 ndamazi uMrs Bat ukuthethelwa nje kuba right yonke into. Uthi ake nyane gogo ke waya esikolweni wamthethelela bamakangeniso esikolweni ntonto ne report ka grade 11 yonke into ihamba kakuhle nyane ke khona soqala esikolweni ingeveke landelayo. Uthi kule veki yoku ndingafundi ngayo nhle nogogo apha endlini sonke nabantu abasekhaya mosebenzisa abafunela isikolo sihlele sonke apha endlini ke ngoku kuba besingakayi esikolweni sizoyekule veki ezayo. Uthi sihleli nje apha eluzini apha eyadini. Uthi ndibuza ugogo uba yegogo bethina beqhele ukuya ecaweni wena ucawa kweyiphi ecawe apha ikhona nayo icawe ethilethile na apha. Athi gogo akho loo nto apha. Uthi andimona bugogo like akacacela le ndiyibuzayo. Uthi vele akho loo nto apha athi ecaleni. Phinde mbuze gogo so wena uyayecaweni okanye awuyi. Athi gogo
ndandisiya sometime just abantu balapha balunganga basezicaweni. Uthi ke ndimbuze ugogo uba gogo wona ucaba ngathi ngumntu odikiweyo ongafuni uyiva le nto ndiyithethayo. Uthi ke nyani sihlala nogogo kungabikho ngxaki ke. Uthi bekho umnase next door sengathi ndiqhelana naye ngathi ndovana naye ke sana kwalapha ehlaleni bohlala khona. Bendimxelela ke ngokuba ndiqala isikolo PPP abesendayo ufunda khona ubone ngathi lapha siyovana ngasoba sethomi. Ndibe ndimona umntwana khona uba ngumntu osendisiwe uyakholwa like yabo osendisiwe. Ngoba nami ekhaya siyame cawe mosi ndithanda cawe mna ugogo besithi ngahamba cawe how about umfake kwicawe yakho siyame sobabini ulike sovali because sobabini like sisindisiwe. Kodwa ke nyani ke sova nalo mntana sova ulakho gqithe weekend like weekend ugogo siyasibona mosibona nami mntana siyovana. Ungathi ugogo udikiwe ngulo mntana engathi kuvana naye ngathi lo mpana yamdika. Uthe inqoma ugogo nomntana wenze ngathi umntana oright nje. Mana ukuthi ugogo mangabe bendibuthi into yapheliwe apha. Funeka ndifunde niconcentrate isincwadi ngenza umuntu ngabe ndibele sithuma ithuma simuntu ndawo. Uthi beqhuba ugogo akayifunde intombazana. Uthi ke nyani ke athi la mntana ngocawa masahambe secaweni nemiyani mema. Uthi ningachaza ugogo uba ndicawe ndingathi nje ndiyodlala. Uthi ke nyani wena wasekhaya bashiyeke nogogo mos mna ndiyabe ndiye kuthomi yami uthi nothomi yami siyacaweni ke ndingathi ndiyodlala ke ugogo nto. Uthi ke iBhayibhile yami bese ndinayo le iBhayibhile yami ndahamba gogo ayibonanga iBhayibhile ndahamba ndayicaweni. Uthi ke sami nethomi msayicaweni sakhonza kwamnandi. Xa ndibuya ke mna ke mos ndabuyela ekhaya ndabuya sekubeka iBhayibhile yami phaa kwitafile ndabe ndihambele endizokwenza ukutya. Uthi ndingajongele wathi gogo bendiyephi na ngathi gogo bendiyecaweni. Uthi gogo zangabuze wakhupha imvubu wajukuma esiqweni. Uthi nqoba unoma ndibethelwa ukuya ecaweni okanye mbehlelwa nini. Uthi yena ugogo xa mbethayo uthi awumameli bendithe kohlukana nesitshomi nto uthanda itshomi angazi ke sasamtuphi endaweni itshomi sakulahlekisa uzawuphewa namakhwanga sawumida awumameli nethishayo uyaphuma apha ni ecaweni engasaziyo phezu kwami ekhohla ke uthi hey watya kumngemvubu ugogo. Ucaba ke umandihlukane laa mntana mande kuba itshomi yakhe. Uthi ke nyani ndekuba itshomi yakhe laa mntana but ke zange liphele ukholo lwam ke kuba nandikile ecaweni ndandimane ndivuke ebusuku ndithandaze. Xa ndithandazayo ndisa ndigqiba uvula amehlo ugogo undijongile ebusweni. Uthi ndibona lo gogo ngathi ngumntu owiye nje like into yecawe ngathi akadibani nayo. Uthi hayi ke ngumla ngoba ubusuku sasilele ndabona ugogo semfexeni wathi sitombi I think sifuna sithethile ngoba ndihleli kabuhlungu umzinami ngenxa yakho. Ndakhomona uba ndenzeni. Uthi wathi masiphume siyothatha kulaa ndlu ngaphaya. Uke wona ngoba basekhaya banxibalele ndibiza ugogo ebusuku mna siyothatha kulaa ndlu ngaphaya. Uthi ke siye kulaa ndlu ngaphayana ke enqobo logogo mfutselane because kaloku mna unene ngomso ndiyavuka ndiye esikolweni. Uthi ke nyani afike phaa bahlala bajongana ebusweni. Uthi ugogo ndiyamama utshintshile akahleki tshintshe. Uthi ugogo utshintshile namama akahleki. Athi ugogo ntombi undihlelise kabuhlungu msinam andonwabanga and I think ndifikile ixesha loba ndikuxelele inyani ngoku uyazi mna ndidikiwe ngoku umzinam uhambe ndincatshancatsha bekade ndihlele kamnandi ngingakafiki nina apha. Athi kuqala ndixelela yona ndifuna ukuyixelela nabani na uze nje uzama uxelela abantu is either uzochula amaphepha okanye ulwane nabazali bakho wasikhetela abantwana bakowenu bani zabashiya nam and sazibonele uba ndenzeni ngabo. Undweyike ke ngoku noba uzawuthini noba uzawuthi ubulele umntu gogo noba uzawuthi wenzeni. Athi gogo ke apha ekhaya kunenedala ndayenza and ndiyandisebenzela iminyaka apha kuba mzi ke akuye wacaweni asikholelwa kuloo nto futhi neBhayibhile nje elelakho liphaa asiphuma apho uzawulibasa ulitshise andilifuni apha kuba mzi. Wena uqala namhlanje uza kundijoyina le nto ndinzenza kufundisa zonke izinto ungawari bandithembile ndingumpetha ndiza kufundisa zonke izinto uzawukwazi ndizawusebenza futhi uzayithanda le nto. Ndithenza amangalisekile uba yintoni le. Athi gogo uyabona kulaa room kunabantu endibagcinileyo phayana basebenzela bayasiklinela apha ekhaya bahlakulele negadi nje yonke into bayasinceda. Ndifuna ukwazisa kubo
uthi like ndimangalisekile uba uthini lo makhulu, uthi ingqondo yam ayithathe uthetha ngantoni, ayidiyithathe tu ubuthi kanti ndilost. Uthi ndibuze makhulu aba bantu bagcinele ntoni, ngabantu abatheni, kutheni? Athi gogo apha ekhaya sinezilwanyana esiphila nazo futhi. Ungandibiza ngoba ndithakathake if uyafuna, but ke nawe uzojoyina, nawe uzoba yimember, introduce kubo bonke abantu esisebenza nabo apha elalini, nawe uzosijoyina, uzoyiyeka le msangano yakho wecawe. Unto zaphakama esitulweni anditsala ngengalo gogo, athi uzukhe nje unqale. Undahlala phantsi ke uthi ezinye izinto akazozixela uba ke bakwenze kanti ukwenzeka loo nto, but uthi ke ugogo waye wamcacisela ngezinto uba okay funeka kunaye mane ezophakela aba bantu bakulaa room abafida bathini. Uthi ke waye wafanga nokuthi uba abantu bakulaa room kahle kahle ngabantu balapha ekuhlaleni ntoni. Uthi hayi ke nyani ke cawa ndizawufoka kule nto ndingayazi uba ngamina njani, manje bendingumntana osenziwe kanjani. Uthi ndikhumbula kahle ndahamba leqgqitha isikolo, uthi umamla isendisiweyo ke ize nebhayibhile esikolweni, uthi ndithetha ngebhayibhile, uthi andifuni nomama ndithethayo because ndicinga amazwi kagogo eleke ingathi ndisondela kulaa mntana. Uthi imiyam yokuqala zange ndibe nto yesikolweni ndicinga le nto ndi-introduce ngogogo ubuthi akathini, ithini le nto. Uthi ndabuya esikolweni ndabuya ndahlala phantsi, wathi ugogo ke ntombazana ke ingathi ngolala ngoku ubuye wakhe esikolweni ngoba late siyahamba. Uthi qoma lo magogo bena nayintoni undifakela ntoni kule nto ndifuna umenakele nomna. Uthi ngase ndixelela abantu ingase ndikhale but ndiyacinga le nto ndibonise ngayo uba ndizawuthini. Uthi andiyitya le nto. Uthi apheka ugogo andiphakela ndingatyi tu ndiyoyika andiyazi uba kwenzela. Uthi like nokutya akungeni ukutya. Uthi ake ugogo wakhe wamxelela uba wabhaka ugogo wakhe wamxelela uba lo mbhako ndiwubhakayo sizosebenzisa yena. Uthi andiyazi into esenziwa ngugogo but ugogo wandivusa ezintsukwini zobusuku ngaloo mini leyo. Sesilele ugogo kaba ke wafaka izinto kulaa mbhako, wafaka izinto kulaa mbhako. Uthi umbhako waphakama guys, uthi umbhako waphakama. Emva koba ephakamile umbhako uthi bona baziqaba something basele izinto and then emva koko yena wajika bavele bangena kulaa mbhako. Andaba njani ngena laa mbhako anjani nam, and then koko kwemkiwa. Uthi siyaphuma na throughout idonga, throughout like through icango. Uthi siyakwazi ukuphuma nto siyaphushuluka because sihamba ngokomoya, imizimba yethu nje siyayishiya sihamba ngokomoya. Uthi kambeni kwethu sahamba ke ndazibona mna sesifika kule ndawo. Masifika kule ndawo kugcwele abantu banxibe impahla zecawe. Uthi waseconfuse ngogogo abetheka efuna icawe but wayekhona abanxibe zecawe apha, abantu banxibe zecawe and laa ndawo ngathi bakhile like kukho idonga elide kusehlatheni but kukho idonga elide ngathi lihlulile le ndawo yabo. Uthi ke bafika bahlala phaa. Xa efikayo phayana kukho like ezaa nto, yintoni laa nto ufike kugalelwa kuyo amayeza, kukho ezaa nto ke uzibizile eligama. Uthi kukho ezaa nto ufike abantu begalela kweza amayeza, zigcwele amayeza ke zigcwele amagazi yonke nto leyo. Uthi abantu bayaphithizela. Uthi akabana nowutata apho wasofana nabo abantu banxibe zecawe. Uthi nqomayo kwenzeka ntoni apha, am I dreaming or what? Uthi sifike ke apha nogogo kwandinikeze umnye umama athi ke nanto kulo mzukulu wami beluxela ngaye ke ntombi uzawuhamba nozibani lo wakho bawufuna nomakoti lo wakho bawufuna together. Athi ke uThomi lo uconfuse kumntana. Uthi akanjiswe afike kulo makoti, athi makoti hayi ntombi nam ndiyafika ntoni. Uthi uthi undicacele. Uthi hayi ke nyhani ngoba baza introduce ngumama othile othenje ofundisayo abantu. Uba kuyithasiye kuyoqala ke baya bahamba baya kumzi othizeni, umzi lowo owawunomntana ofunda ugrade 12. Uthi safika ke phayana, uthi safika lo mntana siya kuye siyozabomgalela le nto aleleyo. Uthi ndiqala ukungena emzini xa ndifika abantu balele. Uqobe sithiwa phaa ndingayame ndwele eshayinayo phaa ndihambe ndithini. Uthi safika lo mntana samgalela loo nto simgalela yona ungaphumeleli. Uthi mandiyoni laa mntana samgalela andimazi uba simgalelela ntoni. Uthi hayi ke save sabuyela apho sisuka khona. Xa sibuyela uthi mandoko sikhwele le nto siyikhweleyo. Uthi xa sifika phayana khani ndimbuze ke guys uba sesongeni kunjani, andiyazi uba sesongeni kunjani, khani ndimbuze andiyazi besonga sihamba njani. Hayi ke guys uthi ba emva koba bebuyile lo mntana babuyela laa ndawo bebekuyo ke. Uthi abayigqibile itask yabo yokuqala okwesibini bazazihambela, bazawuthuma impemba bayephi bazihambele. Uthi benqoba
siyenzela ntoni le nto. Uthi ake ndabuya ke xa uthi xa kefika phayana bafika baseliswa into. Uthi emva beseliswe le nto like laa ngqondo yokuba sifuna ntoni apha, senzani, why senza nto yavele yaphela nje. Wazive ngathi nayo uyayithanda le nto yenzayo, wavele wakhohlwa nje ngento edibene nothixo warawara wafanto uyayithanda le nto yenziwa apha. Wayifile ngathi nayo uyayifuna i-achievement ngoba ethenjisiwe phaa usebenze kakhulu uzawufumana isikhundla esithile. So wayiqoba nayo ufuna uachieve le goal, azofumana le nto beyibona ishiywe ke baba wayichaza okanye whatever. Kuba kuthiwa ke uzoyazi ke ntombi zininzi into efuneka uzenzele ukuze ufike kwiposition yoba ube ngumntu walapha, ucace uba ngumntu walapha. Uthi like ngathi uzograduate something. Uthi ke nyhani aphindele endlini, emva bephindele endlini ke uthi bam nogogo wakhe baphindele endlini. Uthi xa befika endlini akaba bafika kanjani but noba vele wothuka sesebhedini, vele wothuka watsho kugogo wakhe uthi qoma noba bendiphupha guys, noba le nto yenzekile, noba bendiphupha. Uthi ugogo wavele wavuka ugogo wathi hayi ke ntombi, watsombethe egxini uba hayi ke ntombi wenze kakuhle, ungandihlazi phakathi kwabanye abafazi, le nto uyenze leyo wenze kakuhle nangomso. So hamba beredi ke bhasi, ungalala ngoku uzovuka ekuseni uhambe esikolweni. Ungawari uzovuka usozela ubudini, uzawuvuka urayithi, ungalala nje uvuke uhambe esikolweni. Uthi ye naqomayibo like for real nam ndiyayenza le nto. Uthi hayi ke engathi nomoya sisivuthe umntaka xa ndisiya esikolweni. Kukho lo mntana umane ndikhombisa ngenkonzo ndiziba ndikiwe, mntana otheni lo, ndiziba ndikile mntana ndifuna umsota lo undikile. Uthi hayi ke yaba ndim ke lowo waphathela umntana abantu isitoki eso esasesakwe something sesinongiwe of course. Uthi usukela ngoko umntana abantu exhuzula esikolweni wade wayeka esikolweni asokuliswa kuxhuzula eyenziwa ndim ke phofu ndandingayazi nesizathu ndandibenzisa sona uba ndakwazi umenza uthi ndingayabanenzela ntoni nam. Uthi ndakhohlakala ma ndakule nto diphu ndathi ngathi ndingumntu upasa kwaloo grade 12 because ndingubuxekile obhizi. Mind you abapasayo abayenzayo kulinde bamonela ndibasota ndibayekanga. Uthe ke ndangumntu ongapasiyo kwaloo grade 12, ndangumntu ohlala nje apha elalini ongakwazi uba wenzani because ubhizi nomakhulu wakhe. Uthi umakhulu wam ke wenzeka uba wasweleka wandishiya nabantwana basekhaya. Kodwa ke ndithathile izikhwama zikamakhulu ke mna ke mnandoshiyekile but I had to make a big sacrifice. Uthi one of those sacrifice was uba ndibulela umntana wasekhaya. Uthi zange ndifune ke emva kuba ndingafunanga. Uthi ndabethwa ngemvubu ke ndabethwa kodwa ndizawuhamba futhi ndizawumkelwa ziingqondo okanye bazandibulala. I have to do them babendifosa okanye bazazenzela bayingathi. Uthi what's so painful is that umntana waya esikolweni azange yenziwe ndim andaba yenziwa ngubani na. Umntana wahamba waya esikolweni, kuthiwa esikolweni wafika wangumntu okhohlela ngathi utsarhe, wakhohlela igazi umntana balutshwa esibhedlele kuphela kwakhe oko. Ndandiqonda vele uba sisivumelwane mna nasesathane uba ndivume uba kule nto that's why bezethele umntana wasekhaya. Uthi vele bebethethelela umntana ke ndazibona sendinamandla sendihlonitshwa nakulaa ndawo soya kuyo ndisethwa heyi into yenzileyo yawenze kakuhle nto umntu uyanqima ndenze ntoni mna khandivume mba nombala makathathwe futhi khangabulala wendim. Uthi wonke umntu phaa wayesenze ngathi into yenziwe ndim. Uthi I believe uba bayayazi uba into yenziwa ngubani na lowa bemthumile vele. Uthi le nto mna iyanditya futhi ndifuna uphuma kule nto because every time ndive ndicinga umntu wasekhaya okanye ibe ngathi ndiyambona utitshe okanye ibe ngathi uhlela apha ecaleni kwam mandimyeka. Uthi ngoku ingathi ndingumntu orayithi andikho rayithi njengento endenza and mna ndifuna uphuma kule nto because ndenzele into andifundanga andithinanga ndayeka isikolo phakathi ndihleli nje apha ezilali into endenzayo nje kumonela abantu ndibathakathe nje ndibayenze yonke into. Uthi sometimes ndiyafuna uphuma, sometimes ndiyafile ngathi le nto ndenzayo imnandi nje. Uthi andikwazi mani andikwazi but kukho le nto endityayo yoba kwathathwa umntana wasekhaya. Uthi ke siphetha apho kwistori sakhe guys. Yeah, I don't know nokundingcebisa nokunideda ntoni at this time nam ndiyoyika at this point. So I don't know guys, just I don't know, just comment noba yintoni. Yeah, see you guys next time. Be safe, care. Yo, see you guys next time. If you like this stories and uselapha, please subscribe on this channel. You know, can't wait to see you next time on my next story. Bye.